Jesuh in na sualnak hrangih voikhat raithawinak in kumkhua daihmi famkim ah a lo tuah zo a si. Nitin Manna, 2021, February ni 24, tlawngkai ni thum. Pathian ṭongkam a palh thei lo. Ka duh bikmi na mawizia hi soi ding um loin na mawi hleice. Solomon Hla bung 4 cang 7. A caan caan kan dam lo tikah, kan hlawhtling lo tikah, palhnak ka nei a si ding tiin kan ruat ṭheu. Kanmah le kanmah Pathian in thil a ti palh dah lo, Baibal a palh thei lo, curuangah keimah ah dik lonak a um a si ding kan ti aw ṭheu. Duhdawtmi rualṭha, na nun ih mangbangza a cang lomi cu nangmah par ih ṭhum awmi a si ahcun, a hnin reromi, a fek lomi thil parah a ṭhum awmi na si ding. Thukham hlun, Old Covenant ahcun a zate in minung parah a ṭhum aw thluh ti kan hmu. Pathian cu minung pawl thluasuah petu a si. Asinain thukham, law an thlun thei tik lawngah a si. Anmah lam ih thlun dingmi an tuah lo tikah thluasuah an ngah lo hleiah an parah camsiatnak a thleng bet. Caan tampi camsiatnak in an nunnak a cem. Ziangahtile Pathian ih daan an thlun thei lo ruangah. Curuangah Pathian in thukham hlun, Old Covenant ih famkim lonak a hmu. Ziangahtile minung pawl thluasuah pek a duh nain an sualnak ruangah thluasuah a pe thei lo. Minung pawl ih ṭawnṭaihnak ruangah a si. Thukham thar, New Covenant, sungah cun minung ih ṭuanvo cu zum, believe ding le cosan, receive ding lawng a si. Thukham thar, zaangfahnak, grace, cu Pa Pathian le Pathian Fapa karlak ih tuahmi a si ih an palh thei lo veve. Pathian Fapa cu minung pawl aiawhtu a si. Jesuh cu nangmah le keimah aiawhtu a si. Curuangah thukham thar sungah ziangzat kan co timi cu kan palai Jesuh in ziangtlukin thuthlunnak ṭha a nei timi parah a ṭhum aw. Jesuh cu mi famkim a si ruangah kan ṭulmi umsun cu amah zum ding le cosan ding lawng hi a si. Jesuh ih thisen cu na sualnak zate hrangih raithawinak a si. Atu ah nang cu Khrih sungah Pathian ih miding fel na si zo. Kuat 2 Korin bung 5 cang 21. Tuni ah Satan in na palhnak ruangah thluasuah na dong thei lo, tiin a lo mawhphurh thei nawn lo. Mangbangza na nunnak ih cang dingmi ruahsan in Pathian a palh thei lo, Baibal a palh thei lo ruangah mangbangza thluasuah dongtu ding ka si, tiin au aw. Jesuh in na sualnak hrangih voikhat raithawinak in kumkhua daihmi famkim ah a lo tuah zo a si.